Ang bo naikha pasta gari chini kisa damage wngkha, kintu phai obo no chaya ta. Jakon borok song yang khai khai. Gari rok swbaijak phainai, oro se phainai borok. O residential complex bisingo se phainai, oro se phainai. Gari swbai tongphaikha, hadul khila tongphaikha, da phunuk tongphaikha, silai phunuk tongo. This is my house. Oba nok, iko. Oba nok. Oro, this is not the way, no? This is not the way. Obon bong chinta bhabna hai. Ani ekdom residence complex ni lama. Oro phainai Tripura Mothani almost 30 cars. Thik hai, dui tin jon neta ni netritwe oro phainai borok police ni stone pelt khaikha. Chini karjokorta ni ani team ni pasta gari swbaikha. Bujikha da? Tarpore ang nongkhorwi crowd control management khaina naikha. Ang borokno sakha norok lai thangdi phaikha phaikha. Hai phano se kisu borok tani silai thongkha, kisu borok chaku bai tan naikha, cricket bat bai tok naikha, sabul bai tok naikha, hwnkhe ani party worker rok bo uttejito wngkha, abo kisa misa songorso wnglai. Kintu o message khe obo hai se, kaisa candidate ni nogo last 40-50 bosor to Tripura rajyo de wngkha ang siya, candidate ni nogo thangwi se candidate no attack khaina phaio, mane abo borok symbol ano bwtharnani. Sir, nono tamni bagwi tini oro candidate hisabwi nono phaima kwlaikha oro borokni? Of course, borok kirijak kha, borok hari tongkha, abo kiriwino borok ano harm khai physically, permanent physical harm khainani bagwi, permanent physical damage khainani bagwi, a intention o twi borok sharp weapon twi carry khai phaikha. Thik ase, nwng nini political campaign khai tongo, night march khai tongo, abo to nwng khaini mano, jotoni democratic odhikar tongo. Kintu nwng ani nok bwskango phainai ano harm khaina naimani, attack khaina naimani, abo simple clear message je borok harikha Ramchandra Ghat o, harinani kiriwi omo hai initiative borok nai tongkha. Ang tinini maidhyome, nong media ni maidhyome Ramchandra Ghat basino message rina muchungo. Chwng kuno din violence o indulge wnglak, karon Election Commission chwngno already request khaijak, jotono request khaijak, free and fair election wngna nangnai. Chwng abono follow khainai, free and fair election practice khainani bagwi nai. Democratic reform, democratic exercise, the biggest democracy, electoral policy, electional policy is a, mane tam sana abo election to democratic process bole, ha? Abono nwng khlai riya khaina candidate no nwng permanent harm khaina khe mane nwng buji narwk di, obo mane borok bwswk extreme jora sogwi nai kha. Sir, nono hwnkha hwnkhe je da bai tanna nainai, je silai khongnai nainai rokno nwng se sini? Ang sini khe ang abo FIR o mention khainai, ang media o disclose khaiglak abo. Hambai sir. Hambai.